yuam peb os. Ntawm no ces yog tus neeg nyob hauv zos Npab Kam hauv no, ces hnub no kuj yog ib hnub los loj npaum li os. Ces peb tias peb yuav pais tom teb chaws ces los nag tej loj loj ces nyab tau nce ces nce tawm tas na thiab peb pais xawb ub xawb no tom teb os. Ces nej cov phooj ywg no ces pom peb pais rau tom teb thiab peb tus neeg rau tom teb na. Ob tug mas es haib haib. Ces nej ho caum peb mus tom teb os, ob peb hnub ntawm nej tau los nag na. Ntawm peb no ces los nag tshaj plaws li os, los tau plaub tsib hnub no ces los nag tshaj plaws li, yeej tsis muaj hnub pw li na. Ces tej no ces dej li dej xwb, tsis xav tau dej los dej yeej ntau npaum li no na. Lub sij hawm no ces tuaj txog rau nram hav dej nram no. Los nag tau ob peb hnub no mas dej loj loj kawg nkaus li. Peb tus dej no ces lub sij hawm ntuj tsis los nag ces me me aiv txij qaum taw. Tiam sis mas thaum twg ntuj los nag tuaj ces nyab tag nrho zaj tsev qis qis ntawm no. Ob hnub no los nag loj hlob ces dej twb yuav puv, twb yuav los txog saum lawv cov tsev saum no lawm. Me tub, koj tsis yuav tsum kuv me mus. Los los nag kev zoo nkauj ces peb tuaj ko taw tuaj xwb, peb tso tsheb rau sawv daws saib. Los nag tiag tiag, tej kev no ces quaj qees li no. Txog ntawm tej no los yeej tsis zoo ua hauj lwm li os. Los los nag twb tsis tshav ntuj ces peb cov kua txob no twb tsis de os. Hais tias de pais tsam ib pliag tsis tshav ntuj ces kua txob lwj tas no. Peb lub pas ntses ces los los nag, ob hnub los nag ces twb puv puv lawm. Muab dej kho no tsam ces ib pliag los nag hlob tshaj qhov no ces cov ntses tawm. Los nag hlob hlob tas zog ces tus dej no nws tawm hauv no los ces nws cia li los nyab kev. Muab ntses na. Ub, me tub, kuv coj kuv roj twb tom es. Xav tsuj dej li as. Yuav ua ntub los kuv. Dej loj tiag tiag, tus dej no nws ua tus me nyuam kwj ha me me aiv los raws qhov ntawd los rau qhov no sis mas los nag dhau ces cov dej ub no cia li los xyaw tus dej ces dej loj tiag tiag. Me tub, koj tus ob ntub nag tag li os. Koj ntub, ub, koj saib koj rau ntub dej tag li os. Ub, koj. Tuaj ntais pob kws pais noj. Los los nag ces nyob tom tsev xwb ces tsis muaj dab tsi noj li ces tuaj ntais pob kws pais noj. Qhov dub dub no los qhov lawv tias quav npua na. Ob, ntub nag tag li os kuv. Kuv lub xov tooj ntub nag tag li os. Nws hais nws zaj lawm. Seb, tij tug me nyuam no ab thiab ntais os. Yog koj noj tej lub dib phem phim koj tau koj na. Noj tawv tab sis dib ntau ntau noj tej lub dib phem tag mus ntawd. Nej tsuas yog dib iab puas muaj dib iab? Ua tso. Tsob pob kws quav npua nrad, tsob pob kws nrad ntau ntau lub pob xwb. Koj es kawm kuv ntawv pob kws rau hauv yom. Es kawm muab koj dib rau kawm. Es kuv thiaj tsis laib na. Noj kom tsis noj. Es kawm, es kawm kuv me ntawv rau koj es. Yog hnub no mas los nag tiag tiag li os. Hnub no ces neeg yeej tsis tu ib pliag li os. Ntau lub pob dhau, ntag ib tsob no ntag ntev hos. Npau kuv tsis noj, lub dib koj ntag. Yog los nag tiag tiag, dawb paug koj tim tej no los. Ntawm pob kws, ob hnub no ces pob kws siav siav lawm os. Neeg tsawg tsawg ces noj tsis tas li na, cog tsob nyuag puav li no xwb los tsis muaj neeg noj li. Twb ntaiv tsis ntau, ntaiv ib nyuag ntaiv kawm ib nyuag ntaiv kawm coj mus hau ib nyuag lauj kaub xwb los tsis muaj neeg noj li na. Ub, los nag dhau hov me tub. Pob kws nim tshav pob tshaw li no lawm. Ntawm pob kws tsib pob. No ces tab tom kheev tham tiag tiag. Kheev tham tiag tiag, peb cov Hmoob kheev tham. Koj zaum koj xwb. Seb tes loj qe noog npaum cas. Tuaj de los xeeb os. Tuaj de los xeeb mus hau noj. Los nag li ces qias neeg kawg li na. Peb mam coj mus tsaug tom tsev yom. Los nag tshaj plaws li os, xov tooj ces ntub tag li no li. Ob, me tub mus de nplooj qos no los kuv khwb kuv lub xov tooj xwb. Ntawm koj qab tsib taug, qab tsib taug. Kuv mam de daim nplooj taub. Ok, li no ntag yom. Ub, haib tiag tiag. De ob peb tsob koj ntxiv los noj koj xwb los nag dhau me ntxhais. Peb tiv nag qawv xwb los no. Ib hnub hnub no na yeej tsis tu ib pliag li hnub no na. Peb ces ua hav zoov tag lawm cov phooj ywg. Ua txob lwj tag ces tsis xav luaj, yog peb ua hav zoov tag. Hmab twb luaj hmab niam thiab hmab txiv tag lawm. Yog tub yom? Nej twb yuav luaj peb ntag. Nej tsis mos liab thiab. Los nag npaum no. Xov tooj ntub tag li. Mus lauj, npaj peb mus tsev lauj. Yog de mus nej xwb na nkawd. Ua li mas cas yuav xab lauj li lauj. Ub, ces ua qhov muag txoos ntshai. Ntsia neeg ceev cas. Ub, niam ob tub na, ua li qhov muag txoos rhiab dhau. Hais lus txog luag tiag tiag. Muab koj lub kaus mom qau thiab pom kev mas, tab ua tib tug niag zoo ntawd xwb tiag. Ha? Kuv ntag mas. Ua tas laus tiag tiag. De lub tsheb na noob. Muab tes zaub npua nrad rau saum lub ncauj kawm koj me ntxhais. Es yuav ntawd thiab cov kua txob no koj yuav de zaub npua qhov no pub nrad. Soj. Yog kawg, koj yuav noj dib pem tiag los? De los mas. Nws muab yuj pov tsev os. Nws tias nyob nrog lub kua muag. Yuav cas yog lub kua. Ua yog hais lus txawv lawm na. Nws tias qab qab ne. Muab txuas hlais kiag noj xwb mas. Lub koj pov tseg os. Koj lub dib. Niam, ris hle os me tub. Ris hle tiag. Tej lub av tsis muaj ruaj. Ua ntse kawg yom. Pab. Pov tseg, nej lub dib ua nej nqa mus ua tsi. De lawv ua xeeb tag ces los de ib qho ntsis taub pem noj. Koj mus npog qhov muag tsis pom ntsis taub li no lawm, ntsis taub hlav mos nyoos puag nrad. De ntsis taub ces de kiag lub ntsis mov xwb los? Paj qhov ntoo. Paj qhov ntoo tawg paj zom zaws los. Kuv tsis xav noj. Txog koj lub kawm ua tsi na? Npe tus me nyuam, wb muab lub kawm yuam rau es wb de ntsis taub. Peb cov zaub, peb cov zaub ob hnub ntawm peb tuaj dob dob. Cav mos kawg, tab sis thaj niam xav noj zaub. Qhuaib ntag mas. Kom tus mov rub tus nus lub ris. Los nrog tab sis nws muaj koj cov hnav nws qhua, tej hnav nws hle tuaj ntag lauj. Kiag, mos tshaj plaws li yom. De muaj lob cuag lob hav ntsoj, koj mam de thiaj hlav lub nkauj. Tsis de kuv txoj hlua na dab. Tsis noj qhov ntoo los los noj peb twb mus tsev os. Lwm thib tso me tub. Ntxawm, koj los xov tooj tub tag ces muab cia xwb. Los nag dhau, pom peb ua hauj lwm tsis txhij tsis txhua li na. Thaij ua dog ua dig xwb. No txog tim kev tim no los pem tsev lawm. Ntais laib pob kws thiab tuaj de kua txob, de zaub npuas, de dib, de los ua xeeb. Ua cas kuv lub pob taub ntsoog tag li os. Tais, es kuv kawm. Ok. Dag xwb kuv mam ev nws ok. Twb tsis luaj lub kawm. Koj txib los nws ua txhua yam yom. Es tej qho yus ntxim yus xav tias koj tsis txib nws ua tej qho hnyav ntawd koj txib nws cas ncaj qha na. Nws twb ua tsis tau los nws niam ua txiv tiam thiab. Los nag tas zog li, ces peb los mus tsev los. Txog ntua rau hauv tsev hauv no los. Ces peb nqa lauj kaub tuaj npaj hau pob kws ntag lauj. Peb tsis tau hle qab ntes, tiam sis ua hau pob kws. Rauv taws hauv no ces tuaj mus muab pob kws coj tes hau. Txog tsev ces yuav tuaj los ua xeeb. Me ntxhais, coj mus tso puag nrad, coj mus tso puag nrad cov av zeeg thiab tsis sw ntawm koj. Txog tsev ces yuav muab tsuag hau noj no na. Los nag tiag tiag li. Ntxim qab tiag tiag li os yom, pov tag mas dab tsuv xwb. Muab lub tais dawb dawb pem los mas, es yaug rau hauv thiab tsis muab qhov ua koj me ntxhais. Tub nqa los tub. Tsuag tsuag mas ces nws ua si qhuav xwb ne. Muab txawb, muab lub no txawb rau hauv. Koj ces kuj tsis ntim dej, ua koj yog koj tsuag peb thib yog koj tsuag ib lwm rov qab zoo. Ntxim qab tiag tiag li os cov no na. Los nag dhau, tsis zoo mus rho los ziab li. Ntxim qab tiag, hnub nyob hauv no ntsia na. Muab cov kua ko ci pov tseg tso. Nqa hlo ces hliv nthwv. Ub, nrog rau lub loj loj tod lawm. Ub, cas koj ntse li. Ua lawm nrad as. Ua pem kom rov qab ywg qhov chaw. Ib no dawb paug xwb. Kuv xum mus de loj loj av no tsaug nqaib nqaib tab sis mas coj ziab mas ziab nyuab. Li nthwv xwb. Koj yuav ua kom hmo no koj tau noj ntag los? Kom xeeb tiv nag ua kom tau noj nws zaj. Me tub txhob noj yooj pem tej ko si mas los los nag tsis zoo cheb me ntxawg. Khawb kiag los hau kiag thiab qab zib. Qhov me ntsis koj noj tas mam li mus khawb hauv dua thiab tsis nkiam me ntxhais. Laib. Twb tsis noj cov kua. Ub, phuj yawm. Pais nqa pais hau pais. Tsam phwj ces hliv qhov pam tseg tsam ib ntsis npau ces nws nyab qhov cub. Cov koj muab lub tshob tso cov dej av pib koj na. Ho mus txob kiag hauv.